Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báin, aijja onoráre Iranor nuclear babute ekkán bicí important hóbor hoiyúm. Donald Trump or torfóttu endilla dómki diyé de yíanor babute ar endilla China mazé zaiyóre deal ókkol endilla nuclear babute hotá ókkol hoó de yíanor babute ar onoráre Al-Aqsa mosjidor babute ar Gazar babute report ókkol hoiyúm. Te báin, onorá foila cúrute bicí important report ziyán hoiyúm yían óilde UN or chief edde ar zibá Prime Minister of zibá Bangladecor asé, íba zibá camp ot aiccé, tará duní zon, ítarar babute kessú hotá hoiyúm onoráre. Te báin, ekkán sobse dhoóñr sintar hóbor óilde, ziyán program zibá soillé, yían mazé tin sair zon lóti manúic mara giyé hoiyóre aññí fúinni, aññí nize no zai báin, aññí kiyólla no zai de báin, aññí eddin agottú zaibolla bóli sailam. Aññí báfiyóre aññí eddin agottú zaibolla bóli toiyar óilam, kintu aññí no zai de báin, aññí fúinni de hóde endilla tokin ókkol baitté. Te tokin ókkol baitté dóile báin, onorá nize nize uggúa báfo. Tokin ókkol baitté dóile, te tokin to aññí no fai, aññí keéngorí zaiyum eçé? Ar aññí zaidde óile tokin sára hoçé zaiyum aññí? Eçé to zeddúr limit asé, zeddúr tokin bari félai de, nizoré nize uggúa báfa foribó. Te báin, buzá zadde, tokin diyé de zodi manúic zaito ódde, e borabor manúic zaito, ar kessú barái zaito yó, kintu manúic endilla hálot endilla no óito. Kintu buzá zadde tokinor baáre becá beci manúic ókkol giyé de endilla buzá zar, endilla becá beci manúic ókkol giyé, ziyánor zoriya aijja hodún luksán óiye. Nizottú uggúa báfa óito de uggúa limit diyé de óile, limit íbar baáre añára zun zair un óile behar. Añárar honó ham nái eçé. Te tolla ítara zeddúr faribó, endilla bekkúne program mutabek zattáran goillé bála óibo, tará saiyóre tará uggúa limit ó diyé. Toi baade zin limitor baáre manúic zonor zoriya aijja hottór ekkán hassa ói giyé goi. Te báin, hár ekzonottú ekkán buzá foribó de, ekkán jinis limit ziyán de, limit yíanoré cross gorón mani ekkán hassa ón. Tará limit cross goijjé de yían buzá giyé báin, te onoráre ekkán añár torfóttu hoiyúm de báin, honó ekkán jinisor limit cross no goittó no saiba. Hár ekkán jinis buzíbolla kucíc gorá foribó. Te aiccé, bekkún zai saiyúm báin no. Manúic uggúa aiccé, ende fottí ekzonor muúntu honó ítara no aibó, fottí ekzonor honó dahá no zaibó, fottí ekzonor honó no dekíbo. Ítara hodún aiccé de dhoóñr dhoóñr manúic, hodún manúic saibolla bóli toiyar óibo, nizoré nizottú uggúa báfa foribó. Ar zun zamila gorédde báin asé, taráttu bekkúnottu demak asé, eçé ekzon honó fol nái. Zaré zamila gorónor zoriya aijja hodún manúic mara giyé báin. Te ki bekkún, ki endilla becá beci gorif manúic, aññí uggúa nize baade uggúa siní de manúic asé, zibá mosjidot aññí sóbi dekí añáttu nize nize hándani aiccé báin dilor bútore. Dekí beci ocánti lage, kiyá beci mojbur manúic de yíanolla bóli. Te báin, ekkán buzíyóre ham goríbolla bóli kucíc goríba bekkúne. Te báin, aññí onoráre aijja zin hoiyúm, ín óilde Iranor nuclear babute hóbor ókkol hoiyúm. Te báin, aññí onoráre háilla hoiyí hóboror mazé, Cinar mazé ki óibo, mocuwara goríbou hoiyóre hoiyí. Te zibá Iranor delegation asé, íba Cinot zai foóñiccé goi de, Cinor zibá area delegation asé, mocuwara goríbou de manúic asé, ítarar loi dola óiye. Te báin, zibá Cinor delegation asé, íbar loi dola ói baade onoráre hoiyí de Russia fúañti tákibo, yían onoráre hoiyí, onoráttu to illa monot táibo. Te báin, yá baade sóbi lok fa giyé de, ódde Russiar zibá asé delegationor manúic, ítara aiccé de yían lok fa giyé. Ei tiní decór delegation, toi kiyór babute mocuwara goijjé, Iranor nuclear side or babute, nuclear hátiyaror babute mocuwara ókkol goijjé, onorá sóbi só. Te báin, ekkán yíanor mazé beci Iranolla faida óibo hoiyóre añára onorare hoiyí, kiyólla hoilé Donald Trump loiyóre hotá no hoódde thaimor mazé, nuclear deal no goródde thaimor mazé Irane, toi oinno dec loiyóre mocuwara gorón mani Cina Russia loi, mani Cina Russia honótte Iranor opposite hotá no hoóibo. Donald Trump e hoódde Iranoré dómki der ar Iranoré hoódde hátiyar ókkol zin illa Hezbollah gurufór, Hamasor hátiyar ókkol, Houthi ókkolor dór ín no dibolla mana gorér. Te Irane yían bilkúl reject goijjé, yían añára hátiyar diyat tákim hoiyóre hoiyé, letter ekkán dil hoiyé de, letter yíanor mazé hoil de báin. Te báin, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Donald Trump or torfóttun Iranoré dómki diyé. Nuclear or babute illa Iranoré becá beci dhoóñr dómki diyé. Toi Donald Trump or torfóttu hoódde, Iran to onoráre hoiyé de letter ziyán diyé yían supreme leader onorá zibá dekóra, íbar torfóttu bilkúl reject goijjé. Te báin, Donald Trump or torfóttu hoiyé de añára bilkúl no sai, añára bilkúl ejazot no di Irane nuclear hásil gorá hoódde yían, mani Irane nuclear banaiyóre toiyari gorá hoódde yían añára bilkúl no sai, bilkúl no sai. Nuclear hoódde fura duniyailla bóli hótora en hoiyóre hoiyé. Mani lele Irano fura duniyailla bóli hótora en hoitó saádde. Nuclear hoódde fura duniyailla bóli hótora, añára bilkúl no sai honótte Irane nuclear hátiyar hásil gorók de yían añára honótte bilkúl no sai en hoiyóre hoiyé. Toi báin, onorá hoilam de Donald Trump or letter ziyán dil, letter yíanor mazé leká asé de bóle báin, ek lombor or mazé Irane nuclear hásil no gorá, dui lombor or mazé Irane zin hátiyar ókkol dedde asé guruf ókkolore ín no dibolla mana goijjé. Toi Iranor torfóttu bilkúl reject goijjé, Iranor torfóttu hoódde añára guruf ínore hátiyar diyat tákim, kiyólla hoilé ítara Folostinor azadilla bóli ar ham ókkol gorí zadde yíanolla bóli hoiyóre hoiyé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onoráre Amerikar babute hoiyúm. Onorá uggúa zibá fua dekór ail kundar bútore, e fua ibá Amerika ma giraftar goijjé, itaré kiyólla giraftar goijjé hoilé Amerika ma ziín protest ókkol goré, dhobar ókkol goré Folostinor support or mazé, e manúic íinor head ite, mane ite head, mane ite hár endilla protest or age ite asé, itar zoriya ín protest ókkol ódde gorí itaré giraftar goijjé bái. Toi itaré giraftar gorí baade itaré eri dibolla buli ore endilla manúic ókkol bóle beca beci abar itaré helaf, itaré eri dibolla buli itaré kiyólla giraftar goijjé, itaré eri don hoi ore itarlla buli ki goijjé, manúic ókkol protest ókkol goijjé, dhobar ókkol diyé, dhobar ókkol dedde manúic un bóle aijja report mutabek bóle 100 loti ore, kintu itarlla buli dhobar dedde manúic zun asé, endilla protest goredde manúic asé, endilla 100 maincóre giraftar goijjé hone Amerikaye. Toi bái onora buzo. Azadi hoóde ín hondilla? Azadi hoóde ín mazé far ekkán, azadi hoóde ín mazé abas hoóde ín cúndor gorí tuli fara fore, freedom táa fore. Toi bái Amerikaye ei Israelor dadagiri ziín goredde asé, genocide goredde asé, ínor opposite ze ínor support olla buli Folostinor endilla azadilla buli ore ziín manúic ókkol matedde asé, ínore giraftar goredde gorer. Toi ílla manúicore giraftar gore mane ekkán azadi ola dec óilo diya. Bala hotá hoódde óile endilla freedom, endilla ar azadir babote hotá hoódde manúic ókkol ínore zodi giraftar goredde óile buzá de Amerikar mazé honó azadi dahá no zar. Toi bái toi endilla fuabaró giraftar goijjé, toi fua íbar helaf, itaré kiyólla giraftar goijjé, toi bala hotá hoódde. Folostinor support ot hotá hoódde, íba de Folostinor fua. Fonná foitte giyé de Amerikar mazé, bái. Toi bái itaré zeto mazé endilla giraftar goijjé, itar opposite endilla manúic ókkol ziín ki goijjé, abar dhobar diyé, mane itaré eri do hoi ore. Endilla manúic ó 100 loti endilla protest goróiya Amerikar mazé arrest goijjé hoi ore bái, report or mazé lok fai. Toi bái ekkán sobse dhoóñr hóbor, onoráre aijja ziín hoiyúm ín óilde Gaza babote hoiyúm, Folostinor babote hoiyúm. Toi bái report or mazé hoódde Israelor torfóttu aijja yó abar agreement zibá asé íbaré báñgi ore Israelor torfóttu hámla goijjé, hámlar mazé bóle bái nize uggúa fua mara giyé, fua uggúa mara giyé, ekkuwar mara giyé, ar maa uggúa bóle gáil óiye bái. Toi ílla buzá zadde ílla górot hámla goijjé, ziín ki asé gura gura tent ókkol bañdí asé, ílla gura gura gór, ín mazé hámla goijjé Israelor torfóttu air strike gorónor zoriya fua mara giyé, maa gáil óiye, buzá zadde maa óite fare dháke nuaccíl fuar. Toi ílla hámla gorar mazé ílla Israelor torfóttu agreement zibá goijjé, lattar mazé íbaré báñgi zar, ílla fura duniyaiye sai táke. Agreement ore báñgiyóre kintu fura duniyai asé, kintu nizam mari sai táke de sirif kiyólla Israel edde Amerikaye goredde yíanolla bóle. Buzá zadde fura duniyai tóile Israel edde Amerikare beca beci dhora de yían buzá zar. Toi bái ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde WFP torfóttu hotá arekkán hoiyé bái, WFP torfóttu warning diyé abar. Onoráre hoiyí de ar age WFP torfóttu warning diyé, abar WFP torfóttu añára 2 háfta hañsé hañsé ói zargói, toi añárar torfóttu hon honó illa WFP bon óibar ottu ói giyé hoódde, mane añára honó ar hána ókkol ki gorí no faijjum, supply gorí no faijjum, kiyólla hoilé hána ókkol furai giyé, ar 2 háfta zibá limit diyé íba ehón hañsé hañsé ói zargói, aijja 12-13 din ói giyé, kintu 2 háfta óile ar 14 din, 15 din, ar 2-3 din hána asé. Toi itará ke beddur hoiyé né bái, ene report or mazé hoódde mane 2 háfta furar gói, ehón añárar torfóttu sar mottu hána ki gorí no faijjum, deliver gorí no faijjum, engori WFP torfóttu abar bái fura duniyar muúntu request goijjé hoiyé bái. Toi bái ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Lebnanor babote. Israelor torfóttu Lebnanor mazé aijja yó beca beci uggúa dhoóñr hámla goijjé, hámla goijjé de bái target gorí ore ziín mane endilla hátiyar ókkol asé Lebnanor mazé, endilla hátiyaror saidor uore hámla goijjé en hoiyóre hoiyé. Toi bái hátiyaror saidor uore hámla hondilla goijjé de ín? Hámla goijjé noóile Hezbollah gurufór maincór uore goijjé en hoó morede public kun, noóile hátiyaror addar uore goijjé en hoó morede public kun. Toi bái buzá zadde Israelor torfóttu hátiyar tátiyar kessú no. Bos musolman óiye, óiye more aforedde. Musolman ítara uggúa musolmanor gura bacca dekíle taráttu íba lage de terrorist or dhoil lage, noóile hátiyar or dhoil lage. Toi bái Israelor torfóttu lattat Lebnan, endilla West Bank, Gaza, endilla Syria, te hár zagar ehón fura elaka saidor ottu ocánti gorí raikké, kintu musolman dec bekkúne sai táke. Aijja musolman dec ínore ocánti goredde, zulum goredde, Arob dece sai táke, kintu bái Arob decore goredde óile e dec ín honótte saibó né? Onora uggúa báfo sai, añárar zulum gorí de tui no sós, tui no óile añára toré goródde óile añára no saiyum, en hoiyóre honótte tará no saibó bái. Toi buzá zadde bái, sar mottu endilla halot ói aibó fán lager, kiyólla tará ziín Arob dec ókkol sumuk hári sai táke, din mosibot ín tarár uore hámaka aibó bái. Toi hámaka aiyé de óile e thaimor mazé oinno ziín Gazar Folostinor manúic ókkol asé, taráre tunor mazé support no dibó, support no goríbo. Toi en buzá zadde naettafaki ziyán asé, illa Amerika de Israel Yahudi ókkole naettafaki ziyán asé, yían musolmanor dilor bútore golai di félaiye. Aijja ítara demak, ítara ziyán zibá micin salu goijjé bái, zibá ham salu goijjé, ítara kamiyab óiye ham mazé musolmanor bútore naettafaki zibá asé, íba borabor golai di faijje. Aijja naettafaki íba musolmanor bútore asé, kintu tarár ham tará ettefakor sáte proses solai za, Siriyar bútore kobza, Lebanonor bútore kobza, Gazat kobza, West Bankot kobza, agagora kobza banai, kobza gorí illa Great Israel, Great Israel zibá asé ítara, zibá Israelore dhoóñr gorí Israel bana, dec bana, yían asé ítara hamore solai loi zar, aijja tará íba kamiyab ódde dahá zar. Aijjattú bái ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Hungary babote. Hungary zibá asé íba óilde ICC court or membership. ICC court or membership óile honóggua arrest warrant bair goijjé dé ICC ttú. Toi ílla ICC court, ICC court or ziín membership asé, dec ín or mazé zadde óile íbaré ki gorí diya foré? Gosái diya foré, dóriyoré arrest goríyoré. Toi íba zibá Hungary asé, dec ziyán asé yían toi Israel ore support gorí gorí aiyér dé, aiyér. Kintu zibá ki asé, Netanyahu asé, íte bóle bái yían April or age, mani April no aite, endilla ei zibá March soler mac, ibár mazé bóle Hungary zaibo hoiyóre, endilla hoiyé. Hungary zaibo hoótte, endilla buzá zadde Hungary torfottún ítare endilla dóri nodibó. ICC re dóri nodibó de yíanolla bóle íte Hungary zadde, noóile ki zaito né? Te buzá zadde ziín ICC ziyán asé, yían ICJ, ICC, UN, hár ziín ókkol asé, dhoóñr dhoóñr endilla NGO ókkol, ziín endilla group ókkol asé, aijja fura duniyair mazé nakam óiye Israel ore ki gorár mazé, endilla Israel ore ziín zulum gorér ín rukár mazé, genocide ziín gorér ín rukár mazé, hár court, hár ICJ court, ICC court, hár ar UN, fottí eggúa group ziín asé, human right olla ham goré dé, bekkún nakam óiye bái. Kiyólla hoilé Israel or genocide ottu rukár mazé nakam óiye dé, kiyólla hoilé sirif Amerika fisóttu support goré dé yíanor zoriya. Hár ekkán jinísor mazé Amerika fisóttu bitu mari mari Israel ore aijja haminor mazé lagai di félaiye. Tobe Amerika de Israel e fura duniyair mazé hótora, Amerika de Israel hoó de yían fura duniyair mazé hótora. Tará fura duniyare perecani gorí raikké bái. Toi bái, aññí onoráre yá ziín hoiyúm, ín óilde Baitul Mukaddasor babot hoiyúm de bái. Toi hailla zibá rait giyé bái, ena cúkkurbar aijja rait, ibár mazé bóle Baitul Mukaddasor mazé report mutabek, onorá só, report mutabek 1 lak loti Folostinor manúic Baitul Mukaddasor mazé direct ecarar nomaz ar tarawire fori faijjé. Taráre Israel torfóttu endilla beca beci rukibálla kucíc goijjé, kintu Israel torfóttu nakam óiye. Tará illa zeéne fare bái kucíc goijjé, yíanolla bóle edún manúic aijja illa 1 lak foijjonto manúic ki gorí faijjé, goli faijjé bái. Onorá sóbi só, illa tará tarabi nomaz ar illa dua ókkol goijjé, ar illa ecarar nomaz, tarabi bekkín cúndor gorí foijjé. Tobe Israel torfóttu beca beci kucíc goijjé, sekottú rukibálla bóle, kintu tará zendilla gorí fare, illa itará duizonoré sek goillé ar duizonottú eçakottú siri zargói, illa dóitto sailé illa gaa haçi zargói, endilla gorí gorí Israelor ziín fulic ókkol, militari ókkol ziín asé, IDF ókkol, illa sairó eçakottú sek point borai borai Baitul Mukaddasor sairó eçakottú dure dure, illa Folostin manúic ókkol aiyé de ínoré rukibálla bóli boi táikke. Toi bái, taráre gúrai garai di, kessúre aitó nodé, ziín aái faijjé de bái. Toi bái, ín aái faijjé de, ín hodún aái faijjé, onorá report 1 lak loti manúic endilla Baitul Mukaddasor mazé illa tarawih nomaz foribálla bóli aái faijjé hoiyé de illa report or mazé lok fai giyé. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, onorá furusá buzí faijjó bóli acá gorí. Toi bái, ze bái ende channel subscribe no, subscribe gorí zaiba, ar video gán share gorí support gorí zaiba. Toi bái, ar bec kom óile comment gorí hoi fariba, ar cúndor gorí hoibálla bóli kucíc gorí. Toi bái, onorá bekkúne video re hámaka share gorí zaiba, onorá kiyólla support, ekkán Allah dhoóñr support óibo video re share gorí dile. Toi beca beci bái asé, aññí ere saiyí de 70% loti manúic zun asé bái asé de, ere video re añár subscribe no gorí sa, aññí detail saiyí de bái. Toi ekka sab onorá to saita bóli añár channel subscribe gorí support gorí faita, toi onorá gorí zaiba bóli aññí fura fura acá gorí. Toi bái, aijjar hóbor eddúr.